Dab tsi no tus muam? Puas yog hais tias koj saib tsis zoo lawm? Tsis muaj leej twg li os. Tub Pheej thiaj li ntsia mus rau tom Nkauj Sua nkawd, muaj ib tug txiv neej los tham lus rau nkawd. Neeg no tsis paub cai li, tsis paub hais tias yog luag tej poj niam no los cas, ua rau Tub Pheej tus cwj pwm hloov pauv kiag thiab zoo li npau taws tsawv. Yog hais tias neb tsis xav kom kuv los zaum ntawm no, tus muam, thov nug koj lub npe thiab thov koj tus npawb xov tooj puas tau no. Kuv lub npe hu ua Nkauj Sua, thiab kuv Nkauj Sua. Nyob zoo phooj ywg, koj xav tuaj tham hluas nkauj thiab los? Thov txim ntau, nws yog kuv poj niam lawm. Ha, nws yog koj poj niam? Nkauj Sua, ntawm no kuv yuav los rau neb. Ua tsaug na. Tub Pheej thiaj li los zaum kiag rau ntawm Nkauj Sua ib sab. Tus txiv neej uas los tham lus rau Nkauj Sua nkawd thiaj li ntsia ntsia, thov txim thiab, kuv tsis paub hais tias koj yog neeg muaj txiv lawm, kuv mus lawm. Nkauj Sua, kuv tsis ua li cas li, ua koj tsaug na, qhov uas koj haj tseem los pab wb thiab. Qhov tseeb lawm kuv twb yuav qhia rau nws tab sis mas, tab sis ho tom thawj kuv no los, koj yuav muab koj tus npawb xov tooj rau nws tiag tiag? Tsis yog li ntawd Tub Pheej, kuv paub hais tias wb sib yuav los ntawd qhov uas tsis muaj leej twg paub. Txawm hais tias yuav muaj txiv neej lawv los hais lus rau kuv los kuv yeej hais tias kuv muaj txiv lawm, vim qhov no nws yeej yog qhov tseeb. Yog li ntawd thov koj tsis txhob xav li cas na. Kuv, Tub Pheej, twb lig lawm thiab, los peb mus tsev, tsuag tsuag koj hnav nkauj hnub. Ua li, niam laus, kuv mus ua ntej lawm na. Nkauj Sua, tos tso, yog koj tseem muaj dab tsi thiab no? Tsis muaj dab tsi, muab cov khoom ntawm ko los rau kuv nqa. Tsis ua li cas li os, kuv mam li nqa xwb, nws me me xwb. Muab los las, mus, twb lig lawm, tsam ib pliag ces niam ho tos tos peb lawm thiab. Ua tsaug na Tub Pheej. Koj ua tsaug dab tsi na? Ua tsaug koj tseem pab kuv nqa khoom thiab. Ib qho ntxiv los qhov uas puag ta koj tau los pab kuv thiab Nkauj Hnub. Dab tsi? Kuv twb tsis tau pab dab tsi li ne. Os, koj hais ntawm tus txiv neej ntawd los? Ntawd nws yeej yog kuv lub luag hauj lwm lawm na. Kuv yog koj tus txiv, yuav cia lwm tus txiv neej los hais lus saib tsis taus yus tus poj niam li no nws tsis zoo kiag li os. Niam laus, neb twb los lawm los cas neb yuav los qeeb luaj li? Nkauj Hnub, koj maj heev los? Niam laus, twb yuav tsaus ntuj los. Xyov li ntawd, neb mus pw rau tom peb ib hmo, tag kis neb mam li mus tsev. Tsis ua li cas li os Nkauj Hnub, wb xav koj mus tsev xwb, wb rov qab mus tsev los tsis ua li cas li. Mus nce tsheb tam sim no. Ua li os niam laus. Nkauj Sua, koj sau plhu los dab tsi na? Ha, tsis muaj dab tsi, cia rau kuv mam li sau rau koj. Ha, koj nyob twj ywm na. Tub Pheej ces sab tes los mus so Nkauj Sua sab plhu, ua rau Nkauj Sua lub ntsej muag liab tag. Yog ua cas kuv lub plawv yuav rhe ceev luaj li? Tsis yog hais tias kuv ntshai nws los? Tsis yog kiag li. He, koj na, tau los, tsuag tsuag los mus tam sim no. Nkauj Sua thiaj li mus nce kiag rau hauv lub tsheb lawm, ua rau Tub Pheej kuj luag luag xwb, tig los saib rau Tub Pheej sab tes, tsis paub hais tias yog ua cas Tub Pheej kuj luag twj ywm thiab, nce los rau hauv tsheb thiab tsav tsheb thauj lawv los mus txog rau tom tsev. Kuv niam, peb rov qab los tsev los? Nej los tsev lawm los? Nej mus saib vaj paj zoo li cas xwb? Kuv niam, zoo nkauj tshaj plaws li os, tab sis txhua yam nws tsis zoo li qub li los? Li koj ces kuj zoo xwb. Me ntxhais Nkauj Sua thiab me vauv, twb lig lawm, ntshe hmo no neb yuav tau pw ntawm no, tag kis neb mam li mus tsev. Kuv niam, tab sis wb tsis ua li cas li, wb pw ib hmos los tau kawg. Nkauj Sua, twb lig lawm thiab, ces wb pw ntawm no, tag kis wb mam li mus tsev. Tab sis tag kis koj muaj mus hauj lwm na? Tsis ua li cas li os, hais txog kuv txoj hauj lwm xwb, so ib hnub xwb tsis ua li cas. Tub Pheej, kuv tsis xav kom tim kuv thiaj li ua rau koj qhab hauj lwm, tsis yog tim koj na, tab sis kuv sab heev li, ntshe yuav tsav tsheb mus tom tsev thiab ntshe yuav siv sij hawm ntev, ces wb so ib hmos tag kis mam li mus. Li ntawd los tau. Los mus hauv tsev, me ntxhais, vauv neb los mus hauv tsev. Ua li os kuv niam. Nkauj Sua, muab los rau kuv mam li nqa. Tsis ua li cas li os, koj twb sab lawm kuv mam li nqa. Kuv yeej tsis sab li os, kuv yog txiv neej na, kuv muaj zog hov. Koj los mus hauv tsev twb lig lawm, tsam koj sab lawm yuav tau mus so. Cov me nyuam, nej mus ua si ib hnub no ntshe nej sab heev li, kuv mam pais ua hmo los rau peb noj. Niam, cia kuv mam li mus pab koj. Tsis ua li cas li os vauv, nej kav tsij so, kuv mam li mus ua xwb. Koj na me ntxhais Nkauj Sua, kav tsij coj vauv coj mus da dej, tsam ces lig lawm thiab yuav los noj hmo, yuav mus so thiaj li tsis sab. Kuv niam, kuv mus pab koj. Tsis kiag li os, kuv mam li ua kuv xwb. Koj kav tsij nrog vauv mus da dej na, twb lig lawm. Ua li, niam laus, kuv mus da dej lawm. Kav tsij mus. Nkauj Sua, sov heev li, wb mus da dej. Ha, mus da ua ke los? Cas koj yuav ntshai kuv luaj li na? Mus. Tub Pheej, koj mus da koj, ib pliag kuv mam li da. Kuv tsis paub chav dej nyob qhov twg li os. Koj yuav tsum tau qhia rau kuv hov. Chav dej nyob rau hauv no xwb, koj kav tsij mus da dej, kuv mam li mus yuav ib ce khaub ncaws pw los rau koj, Thov txim na, tsis nco nqa koj cov khaub ncaws tuaj, tsis ua li cas li, kuv hnav li cas los tau, koj cia li mus. Ua li, kuv mus da tag koj mam li da na. Me ntxhais, koj yuav mus dab tsi? Kuv tawm mus yuav ib ce khaub ncaws xwb. Yuav khaub ncaws los? Kuv mus tsuag tsuag xwb. Ua li, mus tsuag tsuag los na. Nkauj Sua thiaj li tawm mus yuav tau ib ce khaub ncaws pw nqa los rau Tub Pheej. Tab tom Tub Pheej da dej tag tawm hauv chav dej los. Ntawm no yog cev khaub ncaws kuv yuav rau koj, coj mus hnav seb nws ho puas haum koj. Dab tsi? Cas koj ho paub yuav kom haum kuv no? Kuv tsis paub li os, kuv lam yuav xwb. Na, coj mus sim seb nws ho puas haum koj. Koj yuav mus dab tsi no? Kuv yuav mus da dej, twb lig lawm, yuav los mus noj hmo. Nkauj Sua mus da dej lawm, Tub Pheej thiaj li los rau tom chav ua mov noj thiab los pab Nkauj Sua niam ua num. Tsis ua li cas li os, kuv mam li ua xwb, kuv twb nyob xwb. Tej yam no kuv yuav tsum tau pab thiab. Nkauj Sua tawm los kuj hnav tau ib ce khaub ncaws pw yog xim dawb thiab ntsia los mus rau Tub Pheej tab tom nqa cov phaj zaub coj los txav rau ntawm rooj, tig los mus ntsia rau Nkauj Sua hnav cev khaub ncaws pw, cov plaub hau tseem ntub tsawv, tib tug zoo zoo nkauj, ua rau Tub Pheej lub siab dhia ib teg. Ua, yog ua cas rau kuv lawm thiab ne? Cas qee lub sij hawm kuv ntsia nws, kuv hnov tau hais tias kuv tus kheej txawv txawv. Ua, xav dab tsi vwm luaj li. Koj twb da dej tag lawm los? Kuv niam, koj ua puas tau tiav no? Tiav li no lawm xwb os. Hais Nkauj Hnub los peb yuav noj mov. Nkauj Hnub, kuv los tam sim no lawm. Niam laus, koj saib kuv hnav cev khaub ncaws no puas zoo nkauj no? Zoo nkauj mas. Wow, niam laus, koj hnav cev khaub ncaws no mas koj zoo nkauj heev li. Hais dab tsi li koj na, kuv yeej tsis zoo li os, zoo li qub xwb. Yog hais tias koj rau siab noj mov na, koj rau zog ntawm koj, koj yuav zoo nkauj tshaj os. Koj na hais lus ntau luaj li. Los, los zaum noj mov. Ha, niam laus, zaum sab pem mas, kuv tsuag tsuag mas, zaum ntawm txiv laus ib sab no. Los, los peb sawv daws noj mov. Nkauj Sua, noj mov kom ntau na. Hais dab tsi li koj na? Noj mov koj thiaj yuav muaj zog xwb, tsis muaj dab tsi li os. Nkauj Sua, ib pliag no ces vam mus nrog koj pw rau tom koj chav na. Kuv niam, hais dab tsi no? Ha, los yog hais tias neb, tsis muaj dab tsi. Ua li niam, koj txhob txhawj. Ib pliag Nkauj Sua wb mam li mus pw rau tom Nkauj Sua chav xwb. Nkauj Sua ces nws yeej zoo li ntawd, qee thaum ces hais lus yeej ua rau nws ceeb. Tsis txhob xav dab tsi os niam, tsis ua li cas li. Kav tsij noj na, noj kom tsau. Koj los ib yam thiab, me ntxhais Nkauj Sua, ib ntus no koj yuag heev li, noj mov kom ntau na. Ua li, kuv nkag siab lawm. Lub sij hawm lawv noj mov, Tub Pheej ntsia ntsoov Nkauj Sua, yog ua cas nws txoj kev zoo nkauj, nws tus cwj pwm thiab txoj kev coj, yav tag los nws yeej ib txwm zoo li no los? Los yog hais tias kuv yog neeg siab dub dhau lawm, kuv yeej ntsia tsis pom li. Tub Pheej ces ntsia ntsoov Nkauj Sua xwb, ua rau Nkauj Sua kuj tsis paub li cas thiab, tab sis kuj noj mov tsuag tsuag ces kuj sawv kiag lawm. Me ntxhais, koj twb tsum lawm los? Kuv niam, kuv tsau lawm, kuv yuav mus pw lawm na. He koj na, koj tsis tos me vauv li los? Tsis ua cas niam, nws mus pw ua ntej, ntshe tsam nws sab lawm, ib pliag kuv mam li mus. Me vauv, hais txog rau ntawm Nkauj Sua ces nws yeej nyiam coj li ntawd, koj txhob xav li cas na. Tsis ua li cas li, li ntawd nws yog qhov zoo. Yog hais tias Nkauj Sua coj tus cwj pwm zoo li no, nws yog ib yam uas kuv nyiam heev li. Tom qab lawv noj mov tag, Tub Pheej thiaj li los pab ntsaig cov tais diav ntawm no coj mus cia tag thiab muab ntxuav cia tag. Me vauv, twb lig lawm, koj kav tsij mus so, tej no kuv mam li ua. Tsis ua li cas li, me ntsis xwb ces twb tiav lawm. Niam, koj kav tsij mus so thiab. Ua li, yog ua cas koj ho tsis tau pw no? Kuv, yog hais tias koj los lawm, koj pw nyob rau saum txaj, kuv mam li pw nyob rau hauv no los tau. Dab tsi? Ua, tsis ua li ntawd li os, koj kav tsij pw saum txaj, kuv mam li pw nyob rau hauv no. Tab sis tsis ua li cas li, kuv yeej pw tau kawg, kav tsij mus pw, twb lig heev lawm na, tsam tag kis koj sab heev li. Koj pw ntawm koj tau tiag tiag los? Tau kawg. Kuv pw ntawm no tsis ua li cas li os, ho yog hais tias koj ntshai tsam kuv pw tsis tau, koj kuj cia kuv nrog koj pw saum txaj xwb. He koj na, hais dab tsi li koj no? Yog hais tias kuv niam tsis hais, kuv yeej tsis kam koj los nrog kuv pw ib chav ua ke kiag li. Li cas mas, wb twb yog niam txiv lawm na, tab sis koj yeej paub hais tias qhov ntawd nws tsis muaj tseeb. Dab tsi? Tsis muaj tseeb tau li cas? Wb yog niam txiv, muaj ntaub ntawv raws li txoj kev txoj cai. Nkauj Sua, koj yuav pw zoo zoo los koj yuav kom kuv los nrog koj pw ua ke no? He koj na, kav tsij pw, kuv pw saum no, koj pw hauv koj, tsis txhob sawv los saum no na. Tsis li ntawd kuv yuav tsis zam txim rau koj. Ua li, kuv ua raws li koj hais. He koj na, tsis txhob tua teeb. Dab tsi? Kuv pw tsis laib li os, vim hais tias nws pom kev heev li. Li ntawd kuv thiaj li yuav tso siab. Tso siab thiab os, kuv yeej tsis ua dab tsi rau koj kiag li. Leej twg yuav ua cas ntseeg siab no? Tsis ntseeg siab tau li cas na? Koj tsis pom thaum koj muaj mob los kuv los nrog koj pw, kuv yeej tsis ua dab tsi rau koj kiag li. Kuv yog ib tug neeg, kuv hais li cas lawm kuv yeej ua li ntawd xwb, tsis txhob ntshai, kav tsij pw, kuv nyob ntawm no lawm tsis muaj dab tsi li os. Kuv, Nkauj Suav, koj yuav pw zoo zoo los koj yuav cia kom niam nkag los pom hais tias wb nyias pw nyias? Koj puas ntseeg hais tias yog niam los pom wb, nws yuav cem koj los yog yuav cem kuv no? Koj kav tsij pw, kuv tsaug zog lawm na. Pw npau suav zoo, Nkauj Suav. Kuj yog lawm thiab, yus twb tsis yog tus poj niam uas nws nyiam thiab nws xav hlub, nws yeej tsis ua li cas rau yus kiag li. Nkauj Suav, tsis txhob ntshai mas. Los yog hais tias koj ntshai koj lub siab ntau dhau lawm xwb no, tsis txhob xav ntau dhau, kav tsij pw thiab lauj. Tag kis Nkauj Suav hnov los, Nkauj Suav saib moo cas twb 5 moos lawm. Ua, 5 moos lawm, tig los mus saib Tub Pheej twb tsis pom lawm. Nws twb sawv lawm los? Nws sawv thaum twg? Cas nws yuav sawv ntxov luaj li? Nkauj Suav saib twb muab pas tais cia zoo zoo lawm, Nkauj Suav thiaj li sawv los mus. Tub Pheej twb npaj tus kheej tag thiab twb rov qab los mus pab Nkauj Suav niam ua tshais lawm. Me ntxhais, koj sawv lawm los? Kuv niam, koj ua dab tsi noj? Kuv ua cov zaub uas koj nyiam noj, kav tsij mus npaj tus kheej los noj mov, vauv neb yuav rov qab mus tsev. Ua li, Nkauj Suav mus ntxuav muag thiab npaj tus kheej tag, tom qab lawv noj tshais tag, Nkauj Suav nkawd kuj rov qab los mus tsev lawm thiab. Kuv niam, wb rov qab mus tsev lawm. Me ntxhais, mus ua zoo saib na, thiab muaj dab tsi los ho hu rau kuv thiab. Ua li os kuv niam. Niam, yog li ntawd ces wb rov qab lawm na. Ua li, mus zoo neb na, maj mam tsav tsheb thiab. Nkauj Suav, koj mus tsuag tsuag ob peb hnub rov qab tuaj saib niam wb na. Ua li os, koj los ib yam thiab, rau siab mus kawm ntawv na. Ua li, mus zoo neb os. Nkawd nyob hauv tsheb ob tug txias zias, tsis hais ib yam dab tsi li. Ntev ntev Tub Pheej thiaj tig los ntsia Nkauj Suav. Nkauj Suav, yog ua cas koj lub ntsej muag zoo li tsis kaj siab kiag li? Kuv los, kuv tsis ua li cas li os. Los, kuv ntsia koj lub ntsej muag zoo li tsis kaj siab kiag li. Kuv nyuaj siab hais tias yog ua cas hnub no koj tsis mus ua hauj lwm, tsam ib pliag koj nyuaj siab dab tsi na? Kuv txoj hauj lwm nws yeej tsis tseem ceeb li os. Ha, koj txoj hauj lwm yog yam uas tseem ceeb tshaj plaws li. Yog, vim yav tag los kuv saib txoj hauj lwm tseem ceeb dhau lawm, kuv thiaj tsis nco qab hais tias nyob rau hauv kuv lub tsev yuav muaj ib tug poj niam zoo zoo, zoo li koj los nyob hauv kuv lub tsev. Tub Pheej, hais dab tsi li koj na? Tsis yog hais tias hnub no koj ua li cas lawm los cas yuav hais lus txawv luaj li? Tsis muaj dab tsi li. Nkauj Suav, koj los nrog kuv nyob tau tsib lub xyoos, kuv twb tsis los tsev li. Yog ua cas koj ho nyob tos kuv no? Kuv, Tub Pheej, koj yeej paub hais tias kuv yog ib tug poj niam, kuv yeej tsis muaj hau kev xaiv kiag li. Kuv lam tso dag koj xwb os. Nkauj Suav, ua tsaug rau koj thiab qhov uas koj tseem nyob tos kuv txog niaj hnub no. Yog lwm tus ntshe lawv twb khiav kuv mus lawm. Tub Pheej, kuv yog ib leeg ntxhais, koj yeej paub hais tias kuv tsis muaj hau kev xaiv. Nkauj Suav, tab sis lub sij hawm no cia rau wb nyob li no mus ib ntus, koj muab sij hawm rau kuv thiab. Yog hais tias kuv tsis muab sij hawm rau koj, ntshe kuv twb tsis nyob los txog niaj hnub no. Kuv nkag siab kawg. Nkauj Suav, txog tsev lawm. Tij laug, neb twb los lawm los? Koj tab tom yuav mus dab tsi? Kuv yuav tawm mus me ntsis tab laj xwb. Nyab, koj puas nrog kuv mus no? Kuv, koj tus nyab tseem sab heev li, koj kav tsij mus xwb, nws yuav mus so. Ua li, yog li ntawd ces kuv mus lawm na. Tub Pheej, koj hais dab tsi li koj na? Kuv mus tau kawg, tab sis kuv paub hais tias koj sab heev li, kav tsij mus so. Kuv yeej tsis ua cas li os, mloog kuv hais na. Kuv yeej tsis xav hais zaum ob, koj puas nkag siab? Kuv, Nkauj Suav, yog hais tias koj tsis mloog kuv hais, kuv yuav muab koj nqa ntawm no mus rau hauv tsev ntag. Koj, ua li, yog li ntawd ces kuv tsis mus qhov twg lawm. Tub Pheej ntsia Nkauj Suav, Tub Pheej thiaj li luag luag xwb. Nkauj Suav kuj muaj tus cwj pwm uas coj tau ntxim hlub kawg nkaus li thiab. Tsis tag li ntawd, Tub Pheej nyob ze Nkauj Suav ua rau Tub Pheej lub plawv dhia ceev heev li. Tub Pheej thiaj li xav hais tias, kuv ntsib ntau tus poj niam heev lawm, tsis tau muaj ib tug poj niam twg uas yuav ua rau kuv lub plawv dhia ceev npaum li no. Yog ua li cas lawm tiag ne? Los yog hais tias kuv qaug nyiam thiab qaug hlub nws lawm no? Nkauj Suav thiab Tub Pheej nkawd thiaj li los mus rau hauv tsev. Me tub, neb twb los tsev lawm los? Kuv niam, wb los tsev lawm. Me nyab, neb puas tau noj tshais? Kuv niam, wb twb noj tag lawm. Niam, wb noj tag lawm. Nej ne? Peb twb noj tag lawm thiab, tab sis ntshai hais tias tsam neb tsis tau noj. Tsis ua li cas li os, wb twb noj tshais tag wb mam li los. Zoo heev li. Me tub, hnub no lig lawm, koj puas mus hauj lwm? Kuv niam, tej zaum hnub no kuv tsis mus. Ua li los mas, hnub no tsis mus los so ib hnub. Nyab, sab lawm ces kav tsij mus so. Ua li os niam. Nkauj Sua thiaj li mus zaum rau ntawm lub rooj thiab xav hais tias, yog ua cas hnub no Tub Pheej yuav coj txawv tshaj qub lawm thiab? Tsis yog hais tias Tub Pheej nws, huaj, Nkauj Sua, tsis txhob xav ntau dhau. Tub Pheej nws yeej tsis tau nyiam koj. Koj yog tus neeg uas Tub Pheej ib txwm tsis nyiam thiab ib txwm tsis xav hlub puag thaum pib los lawm. Koj puas nco tau thaum nws muab koj tso pov tseg, nws yeej ib txwm tsis tau hlub koj kiag li. Tsis txhob xav ntau dhau. Niam laus, yog koj los, koj hu rau kuv muaj dab tsi? Nkauj Sua, ib ntus no koj ua dab tsi lawm xwb? Kuv los kuv yeej tsis ua li os, kuv nyob hauv tsev xwb, thiab hnub no los kuv mus saib kuv niam los. Nkauj Sua, xyov li ntawd ntawm koj thiab koj tus txiv neeb ne. Hais txog rau ntawm wb los.